Halo sanak-sanak semua. Apa kabar nih? Pada baik-baik semua dong ya? Pasti kalian udah nungguin kita buat jalan-jalan kan? Ya udah, kita ajakin kalian jalan-jalan deh. Hari ini kita mau jalan-jalan ke Sungai Kembang, sanak. Pasti udah penasaran dong gimana keadaan sungainya? Ya udah, ikutin kita terus ya. Halo Sanak, ketemu lagi di channel penuh kenangan kita bersama ya Sanak yaitu wisata Kalimantan Sanak. Nah sekarang kita mau eksplor lagi nih Sanak yang ada di desa Arenio nih Sanak yaitu objek wisata wisata arus alam Sungai Kembang Sanak. Ayo kita eksplor lebih dalam lagi, lebih banyak lagi objek wisata yang ada di Sungai Kembang sini ya Sanak. Ayo ikuti Sanak. Oke Sanak, seperti biasa sebelum masuk nanti ke objek wisata kita bayar dulu nih Sanak untuk retribusi daerah di wisata Sungai Kambang sini ya Sanak ayo kita tanya, -tanya dengan yang jaga di sini ya Sanak ayo Paman uh, dengan Amang siapa ngaranya nih Juanda Amang Juanda lah yeah. uh, untuk objek wisata Sungai Kambang nih berapa tarifnya Mang kalau nyatanya tarifnya 5000 per orang 5000 per orang lah itu dewasa kah kekanakan enggak sama anak-anak juga 5.000 juga. Oh jadi dewasa 5.000 Anak-anak 5.000 jual lah Weis, mantap sana jadi Untuk biayanya masuk di objek wisata Sungai Kambang ini Sebesar 5.000 rupiah sana Ayo kita bayar dulu ya sanak yuk Berarti kami itu ada 1 2 3 4 5 6, 6 orang berarti 30.000, iyalah. Oh, 40 sama parkir. 40 sama parkir. Oke, okay, Sanak. Jadi untuk biaya masuknya itu 5.000 satu orang untuk anak-anak dan orang dewasa dan 10.000 lah, 10.000 untuk parkirnya lah, parkir mobil lah. Kalau parkir kendaraan peng berapa? lima ribu kalau parkir mobil sepuluh ribu lah oke sana udah tahu kan biayanya yang harus dikeluarkan ke objek wisata sungai kambang ini sana ayo kita bayar dulu ya sana berarti kita Oke, Sanak. Sekarang kita mau explore objek wisata Sungai Kambang sini. Ternyata disediakan ini, Sanak udah untuk ganti baju, terus untuk buang air besar dan buang air kecil. Tertera di sini sih sudah bertuliskan 2.000 untuk biayanya ya, Sanak. Jadi, silakan nanti buat ganti pakaian jika Sanak semua ingin bermain air di Sungai Kambang sini ya, Sanak. Ayo kita lanjut explore, Sanak. Oke, sanak, sekarang aku mau ajak kalian untuk turun di spot yang pertama, ya, yaitu mungkin nanti ke bawah jembatan dia larinya. Ayo, kita turun ya, sanak, ke bawah, lihat-lihat pemandangan yang ada di objek wisata Sungai Kambang sini, ya, sanak. Ayo, ternyata di bawah sini kita bisa untuk merasakan segernya air, sih, yang pertama yaitu. Segernya air di wisata uh, Sungai Kambang sini ya sanak. Seger airnya kayaknya ini air emang dari pegunungan sih sanak. Enak banget. Ini kita di bawah jembatan nih sanak. Yang tadi kita opening di atas ya ini jembatan. Nah ini kita sekarang berada di bawah jembatan di sanak. Sungai Kembang atau yang sering kami sebut Sungai Kambang ini terletak tepatnya di Desa Tambela, Kecamatan Aranio, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan. Oh iya Sanak, hanya perlu membayar tarif sebesar 5.000 per orang, Sanak udah bisa loh menikmati segarnya air yang ada di Sungai Kembang ini. Oke sanak, sekarang kita mau eksplor uh, ke sana lagi ya sanak. Ayo ikut sana kita tanya-tanya dengan acil warung di sini ya sanak. Uh, kayaknya di sana ada sih kayak menyediakan uh, lesehan lah buat duduk-duduk santai di tepi sungai ya sanak. Ayo sanak. Oke Sanak, ee, kita hari ini mau nanya-nanya dengan Acil Warung yang jaga di sini ya Sanak. Ee, kita tanya-tanya nih seputaran tentang Sungai Kambang. Nah, Acil, empat petakun, kenapa jadi di Sungai Kambang, Cil? Ya, raho, mitosnya Bahari, Le. Eh, mitos Bahari, nih. Yang di sana tuh pemandian putri. Oh, di bawah tuh pemandian e -e. putri loh, Cil. Dia mandi harum sungai ini. Oh, e -e. jadi yang e -e. punya putri e -e. itu mandi, e -e. harum, Oh. bau kembang Oh, jadi gara-gara bahari ada putri mandi, kayaknya nih di sini. Jadi pas sidinnya mandi itu sungainya bau harum. Lalu disambut orang sungai kembang. Oh, itulah kesa kesa orang bahari bahari nih. Nah terus ulun melihat juga celah kayak lesahan lesehan nih cel di sini. Ini berapa tariknya cel? Dua puluh ribu. Dua puluh ribu satu payung lah. Itu bebas untuk berapa los lah? sepuasnya lah eh, Loh, ada per jam tak? Eh, nah. sampai bosan pokoknya nah. lah. Wih, mantap sanak. Nah, jadi jika sanak pengen sewa lesehan di sini per payungnya kata aco tadi Rp20.000. Nah, terus jika sanak ingin makan-makan kayak mie, minum-minum air hangat, es ada aja lah Nah, minum es, gorengan kayak itu tuh jagung. Nah, bisa nih di sini harganya murah-murah lah jadi di sini nih yang rame itu biasanya kebanyakan hari apa, Cil? Hari cia? Minggu, Pak. Hari libur atau? Hari Minggu atau hari libur, jelah oh. Dari mana aja, Cel? Datang sini orang, lah. Banyak, Banyaklah, campur daur, Cel. Oke, Sanak. Nah, di sini juga terdapat uh, ban nih, Sanak. Buat jika Sanak di sini bawa anak kecil atau yang belum bisa berenang, bisa gunakan ini, Sanak. Uh, ini sewanya 10.000, Sanak, satu satu bannya. Nah, jadi jika Sanak belum bisa berenang, lebih aman menggunakan ini sih. Oke, okay, Sanak, kita lanjut explore uh, di sini, Sanak. Oke, okay, Sanak, di sini disediain sih untuk spot foto yaitu yang ada di sana e, katanya sih ini pintu Doraemon tanak tapi kalau tanak foto di sini e, tinggal mahir maherin edit aja biar seperti pintunya Doraemon ya tanak <laughs> oke kita lanjut ya tanak oke okay, tanak e, kalian aku ajak turun ke Sungai Kambang sini ya, sanak kita nikmatin dulu. Ini sanak e, suasana dinginnya, air yang ada di Sungai Kambang sini ya, sanak. Ayo, sanak ikuti, sanak! Wah, seger banget ya, sanak. Airnya jadi pengen langsung nyebur aja nih. Oh iya, sanak. Kalau kalian kesini, aku saranin bawa baju ganti ya. Soalnya rugi banget deh kalau kalian nggak ikut ngerasain dingin dan segernya air di Sungai Kembang ini. Oke, sanak, uh, di sini kata orang setempat sini, tadi saya tanya ya, eh, sayangnya nggak masuk kamera sih, tapi saya sampaikan buat kalian, eh, di Sungai Kambang itu ada sungai yang dalamnya kurang lebih dua meter lebih katanya sanak, jadi itu sanak. Nah jadi itu sungainya kurang lebih dua meter katanya sanak, jadi hati-hati jika sanak eh, bertamasya di wisata eh, Sungai Kambang sini ya sanak, jadi pastikan sanak yang bawa anak kecil atau yang belum bisa berenang, tolong dijagain ya, anak. Tapi gunakanlah pelampung yang seperti di depan tadi ya, pakai ban itu 10.000 ribu sewanya, insya Allah lebih aman lah sedikit daripada nggak bawa pelampung ya, anak. Ayo kita lanjut lagi sana. Oke sanak, jika kalian sampai nanti di tempat sini ya, yaitu Sungai kembang di sini ya sanak. Tag IG kita Wisata Kalimantan underscore official ya sanak. Seperti yang ada di bawah sini ya sanak. Jangan lupa di tag ya sanak. Terima kasih. Arus air di Sungai Kembang ini cukup deras loh sanak. Eits, tapi nggak berbahaya kok. Meski gak berbahaya, kita juga harus tetap selalu hati-hati ya sanak. Oh iya, di tepi sungainya juga nyaman banget loh untuk bersantai bareng temen atau keluarga. Karena banyak pohon-pohon yang rindang. Wah, cocok banget nih untuk ngumpul-ngumpul sambil barbekyuan bareng. tetap bersama kami ya di Wisata Kalimantan. Laju, Laju seperti biasa ya sanak jika sanak sudah masuk jamnya sholat jangan lupa sholat ya sanak meskipun sanak semua berwisata tapi tetap harus sholat lima waktu jika sudah datang waktu sholat ya sanak nah sekarang kita mau sholat asar dulu nih sanak di masjid matlaul anwar nah jadi pesan saya ya dimanapun sanak berada dimanapun sanak berwisata jangan lupa ya sholatnya ya sanak Sejauh apapun kita melangkah dan sejauh apapun kita mencari kebahagiaan dunia, tetaplah untuk selalu ingat kepada Sang Pencipta kita, sanak, dan harus memperbanyak rasa syukur atas nikmat yang telah diberikan. Ngomong-ngomong, mau kemana lagi ya, kita abis ini? Kalau kalian ada rekomendasi tempat wisata yang keren, bisa tulis di kolom komentar ya, atau foto, dan tag IG kita Wisata Kalimantan underscore official. Dan jangan lupa juga untuk selalu nontonin kita tentunya di Wisata Kalimantan. Laju wisanak! Well, follow juga Wisata Kalimantan di Instagram @wisata_kalimantan dan TikToknya @wisata underscore Kalimantan. Ikuti juga Facebook dan Telegram channel kami di bawah ini ya. Tunggu video wisata kami berikutnya and thanks for watching. Dadah!